18 khof byan-awq. Iqnan, or, tanqpav jir nga mawr. Or, sarsaq nga, yawpar pirbaf mawr mae, mawrpar zanr-awr. Yawpar nya mae-awq. Maqanr ya-eu. Heu nar lurpaf tanq jeq nga-iq nyir daq jeq mir nga nar yawf lawr. Sheuq maqtsov mir-a, tawqlor sar maqghoe nya mir-a, tanqnmr tanqnmr mir-a. Aqgar ya sheuq aqgar ya aqduimaf. Ngar aqduimaf-aer ngar daefle taf nar aqpi sheuq maqmawr siq gar ghov ba nae mar yawya. Khoermir nawq tsawrmyanr aqcawq aqpi sheuq gar aqpi sheuq gar laer kur jeq nga le. Aqpi tanqtanq laer kur jeq hmq laer tanq mawr mae yawya ngae lawr ngamaf taef noeq nar, nawmaf sawr mawr haw laer sher nar lurpaf nga lurpaf heu laer tanqnmr nae. Tanqpaq jir nae, tiq ghaq dzanrnaeq jeq ngar-iq nyir deuq-aq sawr jav laer hae dzanrnaeq mawf nar de. Tanqtanq nga mirnae aqpi tanqtanq laer ni kur aqpi sheuq gar laer. Sheuq nmr maqmawr siq ngar daefle 27 khof byan aqpi sheuq. Yawya ya ngae yawqdzawr nav lar maqmawr sheuq. Maqbi mawr jaq dir dav daeqkaq laf jav. Maqghoe jir nya. Lurpaf tanqnmr tanqnmr ghaq yaqdar nar yaqdar nar civ tanqnmr nae tiq nyiq hae ghoe-awr sar-aer. Civ naeq civ nga deuq-anr. Or, nga nar maqlor cav kov. Yawkuir deuq nga nuinui-awr lavnuv-awr nae. Lurpaf, or, laer dawq-anr nga nyir deuq. Mir aqjeq lor. Arlawr teu mir myavdar nymr myavpov ghoe laer nga-awq. Caev laer tanq nae ghawqmya pov ghoe nga tiqnan nan gar. Ngar tanqnmr nae, ngar tanqnmr nae. Gar-anr nya siq-aer tiq-awr. Ojur le garjav nga. Maqngar maqkar daef. Ojur garjav nga. Par dzaq nga par ghoe. Lurpaf lurpaf nyir deuq nawmaf mawr maqlor-eu gar tanqtanq nmr nae ghoe jav yawf. Aqjeq mirnae tanqnmr maqsiq-a maqtanqnmr ni ghoe nya paq nga aqjeq ma. Sheuq maqtsov mir-aer maqghoe nya. Aqyawf khof dzuq. Maqlaer bawkov dawr ma. Aqkuir ni daef-a dmr ma, aqkuir ni cancan ni nga. Aqjox can nya nae. Lurpaf lurpaf. Aqpi tanqtanq laer kur jer mirnae lurpaf tanqnmr nae ya ghoe nga, aqjeq mirnae tanqnmr maqsiq-aer mir arma dov. Ngar lor tiqjawr maqtanqnmr-awr nae ngar ghoe lawr. Aqjeq jmq-awq lawr. Ghoeqkaev dan nae. Dawqha civ laeq jeq maqnga-awr. Aer gar nuir lar gar caev caev dawr nawr-aer, tanq aqdui maqbi-a. Aqkaq panr yawmuiq muiq-awr. Dawq maqngaeq ghawq-a shir lavsawr ngaeq ghawq jav-awr miqgur-awr. Aqjeq jur dzeur jeq mya pyeuf-awr. Daef-aer nae arbar ciqdov nae tiq ghaq bi jav jeq nga-e. 18 khof. Nawq nae bawkov ciqdawr. Ngar ghoe nae bi haw de. Aqgor aqgor maqlar nya de. Aqcawq paf paf-aer nga de. Yawkuir nga-awr maqlaer bawkov dawq nar. Aqpar ya ghoe nga tov nar maeqlawr ghoe laer bawkov nga maeqlawr mymr laer pyeuf nga le. Maqmawr-a, aqcawq myavpyawq nawq myavpyawq mawr. Mawr daef mawr noeqmawr nya jer nawq-anr noeqmawr nya laer-a. FC deuq-eu myavpyawq aqjeq laef-a lor. Lurboeq laer laef jir-aq. Nar, aqkhaer daef haeq mir-aer iqbax naq jeq nar. Haeq ghoe-awr nae. jeq. Ghaq mae tiqkawv jeq tir ghoe lawr. Aqpi canqcanq laer kur jeq, heu laer tanq myav hae yawr. Oe ma, bye bye. Tawrdzaeq-aer ma, bye bye yawqkawr ma, yawqpov nar. Nymr hawqdzaq dzaq nae daeq ma yawq nae daeq ma. Bi daeq ma. Or ma tov nar, or ma tov nar, bi daeq ma jeq, or ma de, bye bye. Bye bye, ngaq dav tiq aqgar yaer miq ur ir tawq bi lawq lar tawq bi panr nae aqpir khanqlanr dawrbar nae dmq naeq jeq nar. Tov daef ngaeq mae, tov daef ngaeq mae. Par ngaeq tov nar. Bye bye. Saqtir tser jeq nawr maqgaq nar nmr laer aer jawr daef-a nar. Aqgar yaer miq ur, yawqjeq nav ghof jeq lar gar ma, aqgeu gar guir caev ni pyurshuir lar gar jawq lar gar lar jaq jeq pu ni maqnyoq-aer gar ma, yawqghaq yawshawr cir caev laer bi gar ma. Aqpi-or, Pyaer-awq.